di kita seluruhnya. Ada orang sudah mulai pertanyaan wilayah neng jumulu kita martangiang di bagasan rata, martangiang mahita. Amin. Tabuka mapukedeta marede mahita sian bukuede nomor 10 ayat sada taba ayat ono. Hite gorni de bata ama dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot gorni tot di parbadia na tumapalangit dohot tanon. Amen. Songonod do di dok Tuhan Yesus yang gopoda na diau dangau na punasa poda di namar suwau di moladong manang ise na mabahen lo manirohan ni amai boton ni do tarigot tukudai manang nasiat de batai manang na huhatahoni sian roha-roha pusat diri songon na nidok ni surati akabata naik na mangulu do mabao sian pamatang ni na korsea diau. Haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan dibata parguguna suatu dosan amanami saliling-nililing na asi maroham mangaramuti mahami sian nasailaw rasi-rasan wae jala asini rohamdo na mangalehon barita na uli gabe hangoluan nami saya si maroham say buhay marohanami jalalehon tordim na badiyay asa watu si hami sude panugunugum dohot pabainan mo na balgay payan mahatam di bagasan rohanami asa mardame jalasonang hami jalalam ibaru rohanami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Hata di debata terupuk di pertanyaan tabur nginon tersurat di Yohanes 4 memuka maisian ayat 5 saat rodi ayat 14. Gabi Roma ibadah tu sada huta na di Samaria na margoar sikar mardonokon ladang na nilehon ni si Jakob tu si Joseph anak nai alaya dong madisi sumur ni si Jakob. Jadi dibahen na uluja Yesus sian perdalanan hudul maibana di labung ni sumuri tar di hosni ari mai dungi Roma sada buru-buru Samaria manahuyai jadi diduk Yesus mamadok ibana lehon ahu minum anu ngalau akasisiani tuhuta manuhor bohal jadi didok buru-buru Samaria ima madok ibana buasa mangido tapian ho halak Yahudi sianau buru Samaria aidang marparsauran halak Yahudi dohot halak Samaria dunginin na Yesus mamangalusi ibana au dibotoho basa-basa di debata jelaut ditadaho na mangido aek si nyumon sian ho raolo oloho mangido tu ibana dungi leonon na matuho aek na mangun jadi didok boru-boru ima tu ibana Tuhan tahu-tahu garis suada diho tole bagas do sumuron tung siat dia matuho aek na mangolu tung balga maho asa oputta si Jakob na mangalehon sumuron dihami ibana do manginum siani do yanakonna rodi pinahanna dunginin na Yesus mamangalusi ibana say mangulahi mauwas do nasa na minum sian aikon alai na manginum aik silehonokki nasa tupa mauwas be rodi saliling nililingna ayang go aik silehonokki gabe mual doi di bagasan ibana nama mau saat lo dihangoluan saliling nililingna ima sahatna martua do akan atu mangihon hatan di debata jala na upiopsa amen. Maret dehita siap buku ede nomor 774. Martangiang mahita asini rohama dihamu doho dame sia Tuhan debata amata dohot sia nanakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani debata turpuk jamita si bau suruh-suruh nirohata di pertanyaan otak di bagasan upason di mana tersurat di sada raja-raja gitu 10 itu
mamukamai sian ayat sada saha rodi ayat ono songono ma didok disi dungi Roma hatani Selia halak tisbi sian halak pai solak ni si Gilead madok tu si Ahab songon sitongna mangulu Jahoba debatani Israel jala aku marhaladu di jolona dan jadi roh nabur manang udan manang 3 tahunon moloso jolo aku padokon dungi Roma hatani Jahoba madok tu ibana lahu maho sianon jala todong ma dopak kurba jala mertabuni maho di lapung sungai Karib na di bari-bari Jordan ikon minum sian sungai maho jalanunga udokon akabidong sigat asana sida marmuduho disi dungilah maibana jala dibahin ma khobar tuhatan Jahoba lahu maibana tutu jala kudul di lapung sungai Karib na di bari-bani Jordan jadi Roma akan bidung sigak mabuat tu ibana sagu-sagu dohok juhut manuguk nai dohok budari nai jalan sian sungai ibana minum imasahapna damang dainang ahina holongan di bagasa Yesus Kristus Tuhatai di tonga-tonga ni pernguluta jujuk do saya taperhatopot jala tahapor siai pabuat debatado sitopas salon debatado sumarihon sadok nasa ngulutan debatado nasai taperhatopot para si roha perholong roha nasolopoan di tengah-tengah ni ngulutan kesaksian nasi somoni jujur tak akuhon tu ado pani di mata bahkan tak akuhon nang dia do pani dongata jolmabe alai sipata tupe tadok nasi somoni jujur do hita ragu jujur do hita hosoan jujur do hita mabiar di panari honon ni di bata di tengah-tengah ni mulutan siapa hari puasa tubuh roha nasongoni di tengah-tengah ni mulutan puasa tubuh rohana bonosan taringot tu panari honi di bata di tengah-tengah ni mulutan alania hadu dalam ajujuk do rohata pikirata hatawota gugutta na adong di tengah-tengah ni ngulutta suhat-suhat ni ngulutta tabahin alani ini masih uli jalan masih tahu hatan itu hatta nomor saringar di tengah-tengah ni pertanyaan otak di bagasan masuk alasiani debemuhi saya tak akuhon bahwa tak saya dos sape pikiran ni hita jolma doh pikiran ni di mata tak saya dos ahana tasakapi
doh nasinakapan ni debata. Tak say dos dalata doh dalan ni debata. Ido kana takas di doksi Jesayas tak pikiramu nai pikiraku ninna debata Jakuba. Alam ni tahu ji majota aluhong sungguh dia matutuhuaso gugo do panarihono ni debata nak tuna posona secara khusus tu Silia diturpo jani tahu na parjulu takas taida pabua saya didongani disarihot di batado mulu akan aporsiai didongani disarihot di batado ngulu nyaka naniasiana wasa didok nasi somani dato hodo masa halio potir ujui di Israel do mutu hata toru-toru ni dia do pak raja Ahab alasai marsoba tu de batabal alasai marsoba tu de batabal Nabi naik pain ni colma. Alai tabereng. Dina disuruh di bata Silia. Asa martabuni. Dipatu pada batado wasona di sini. Dipatu pada batado guguni panari hononna. Do mutu carana sendiri. Na adul marasing sian akka pikiran ni hita jolma. Molomangi huton pikiran ni hita jolma dan mungkin taruli si panganun Silia di partaguni onna di Sungai Karit ale ahad mata bereng. Da di pataridaho de batado huasona da di pataridaho de batado hasurunganna da di paretta de batado pidong sigak manarihon si panganuna dakuna ni tahe ale tung di paretta de batado Sungai Karit manarihon si inumonna dah halungangat dui di sima hal luar biasa uni panari honon ni dibata ditonga-tonga ni gaduk mulu nyaka naposea di ibana ahado netei desiani kadamang dohod daina uido neng dohonon nasono takolan ditoppa dibata habe akka jadi-jadian nai alai di paretta de batadoi marpanupak tuaka nama kapos ibana asa mulo songoni lan budang ni akka jadi-jadian natino pani de batadi tonga-tonga ni pertibion sasitona ning dohononna ido dalan ni bata lahu manarihon sabdoh ngulun hita jolma natino panai nani asian. Gimana perjodohan taida kama doh takainan anu. Dapat dua aku. Taida do pabua sumurung do panari hononi di bata di nguluta sian apalah nata pikir. Sumurung panari hononi di bata di nguluta sian apalah nata pikir. Basa di dok nasi somoni. Taida ma dato hodo marsik Sungai Karit so sumber alaimnya ujui alain yang dohononna molo olo pe marsik Sungai Karit alai dak kia marsik panari hononi debata dia kana porsia di ibana dak kia marsik dak kia mahiyang dak kia sok panari hononi debata
Itu nata bereng dukot rupuk jami tau. Dari suruh dia batado silia borhat tu sarpat madapoton ina nama balu di luar pikiran kita jolong madui. Wasama pola ikut tulia nama balu ibana disuruh. Wasama pola tu tonga-tonga ni ina na pugosi ibana disuruh. Para subah-subah ni jelas ido marmudu-muduhon ibana ucui. Apalah ina nama balu napogos itu tu disuruh debata mengurupi siria. Kabe tersingok mahita dari papatar do di buku nabadiau di bilong nabu itu HP marhasulungan peranan ni ina nama balu diulau ni debata. Tengok do betah kamang do takena nami isarani pemberian nilai partipo marhite ina nama balu na di bagas jore na di paida-ida Jesus ro akka situan nator alai di perata teo Jesus ma nabi nasah ina nama balu alai ahli dok Jesus ima penilaian Jesus natuni alas yang sadok nasa nguluna di pasahan ala ahana anong ditonga-tonga ni nguluna inama di rehon di pasahan. Hamuak kamanami dohok inanami takunani na tabereng alai napatuluhon perengot tado mulo debatado na marsulu saya nasal dan debatado na marsulu ina nama balui marmudu-muduhon sielia dan debatado na marsulu sielia asa martabuni ibana dan kebetulan perjumpangan ni sielia doh ina nama balui dan napa jupang ni tekokan mengidau hidupan naga besongoni rupani ukap ni rohani nama balui mangurupi sielia atik pe tung dipanggil sielia rupani saotik sian ina nama balui alai dalam ni di batado ibuse lahu mangalehon naupal gadi idomolo di rupani di ayat 10 pati ahad dok besi soon gombaran ni dia di bata marpanarihon tutonga-tonga ni sadok ni joma songodalan ni di bata manguru sadok akanan ya siang naik ya itak na di bagasak kudon dang polu sudah jelamiak na di bagasan kuri-kuri dan jadi masih pai majupang hari haroro ni udan tongoson ni jahuba tu sisi ni tanu ahad mata bereng di sini akamang do takena nami jela pala ahamana naim berengota sian panarihonon ni di batao di tonga-tonga ni ganuk ngulu ni ita jolma na di hasian ano na perjulu ang dohonon na somonon ragam do di bahid di bata dalanna laho sumarihon saduk ngulu ni akan aporsiai alani ini ikut setaha porsiai baik ikon saita hapo sima dengan bahasa ni di bata di tengah-tengah ni kita lalu simara hubunganna mulu di tengah-tengah ni pandemi COVID-19 lebih tanoi sipata gabe sunguna maul taide mana sungud dia di bata di huasona di panarihononna di tengah-tengah ni mulut
Alay tengok. Bahwa tunggajang do tangan ni di bata. Lahu mangurupi mangasi isadok ngulu nyaka. Na porsia di mana? Di mana percuma? Dapat dua. Mula Allah pe marsik alam. Jadi-jadian ni di bata. Alai anggo asin rohana dang Allah marsik. Dan gabi masuk hok do panari honon do hok asin rohani di bata. Hitung-hitungan ni sadok ngulu niaka na sejuju tu iman. Na batuluhon naik kirota keterbukaan ni ina nama beluang dang digabusi sinadonganna alai tung olo do ibana begitu terbuka ahana adong na sinalona sia debata los ido di pabotohon los ido di pasahat los ido dipilih kon nak tu ado pani debata alania hado ala sai jumolo dilului harajan di bata dohot hati Quranna gabe mangihu aka odek dilihot di bata di tonga-tonga di bulan songoni mana mulut iko saya terus maka porsiain marhatapot babuan terus panurus do debata mangasi kita jala sumarihon sadok nasa ngutasikan pari amin martangya mahita tukdo kuasom dohot asini roham tutu Tuhan laho maramudu-muduhon sadok ngulu nami laho sumarihon sadok nasa narikok di ngulu nami aidakya masohon panarihonom padonganim paramahaniom diganuk ngulu nami nasai maka persaya nasai juju tu adupa songo panarihonom tutu na posom siria usmi di parasurum di banugunoguom tuktakas di papatar halungan nasosiat di rohani jolma nasoha pikiran ni hami jolma alai tuk di batu paku alani Tuhan sai marhabo satu homa jala sai tu homa hupasahat kami sadok nasa ngulu nami ai hodo bona ni sadok nasa haluman nami atong sai pasu-pasu mahami diganuk ulau diragamnya kapal karejuan nami sai lehonom panupakion di asini roham diganuk ngulu nami asiro amnya tungadong satong-atonga nami tungatonga ni ruas ni mulian nagalipa matang kinorhon yak kapar sa ito lehon harisaron lehon hamalungon ni parsa ito marhide-hide asi dohot kwasom na sa makuna dito ngatonga ni sato ngulu nasiden tong maulihati madiho Tuhan urasi mahami dia kanusa dia kahagalion nami asa tamahami dia doa
marhite-hite Kristus Yesus Tuhan nami martangiak kami. Amin. Mari demahita siapu kuede nomor 760 ayat sada dohot ayat 3 laos tapasahma peliata. Yesus to ale so ada kudosti ale nas murungi dia asolo antiro aku Tuhan haposaki si padua nama morsando sakti nama ngapuliau disita Yesus do ale-aleku so ada tulosmu ale-ale nasu murungi dia tungna so tadi konon nam dihaputu mana Yesus do haposaki di ngoluki nang ro api haba-haba mana hokoluki kabotan nada marmara audisi nampe di pangujunan ujung sasadau Tuhan Yesus dona margogoyona Yesus do ale-aleku so ada kudosti ale-ale nasu murungi dia. Tetangya koma pelihat tau tuadu pani di bata martangiang makita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan isaluhut silehon-lehon na dinggan dohok nasa ulibasan na mauli utus. Kupasahat nami masyan na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may kabiwat na khusus di julong. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parasyak kami pilihanon pati pulhon harajomu di tonga-tonga ni kuriam dohok di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam girikir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak madok mahita ditangiang ale amanami. Ale amanami na di badua gijang. Saya pinarbadia magwarmu. Saya Roma harajaumu. Saya sau malamani roham di banua tongaon. Songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songo panesa nami. Di dosa di dongan namar dosa Tuhan. Unak kami pagihot tu pangujunan. Palua mahami sa pangako. Ay hodo na puna harajaon. Dohot hagogohon. Rodi hasangapon sa liling-nililing na. Amen. Asin ni rohani Tuhatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot para seorang ni toti parbadia ima. Na madongani hamusa luhutna. Amen.